Apalagi disinggung dalam satu riwayat bahwa siapa yang ingin rumahnya di alam barzah, tempatnya di alam barzah, masakka, masiang, perbanyaklah bertahajud. Mungkin hanya dua rakaat, tapi kontinu. Mannennungeng. Mo taddua rakaat mi ko mannennungeng moi. Itu takkurgai. Nasaba Bapak hadirin, insya Allah, nigi-nigi mulle pannennungengi amala'na, namo mani taccedde tapi mannennungeng, maka inaro nangnge nakenna, insya Allah, takkappoi malaika'e matu ri wettu madatta, takkappoi malaika'e ri wettu matu ri alam barzah, takkappo toi malaika'e matu di padang mahsyar mewaiki makkeda, "Alla takhafu wala tahzanu." Inilah penjelasan Waki bin Jarrah, tafsiran dalam Al-Quran yang saya bacakan tadi. "Innalladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, alla takhafu, tatanazzalu alaihimul malaika, alla takhafu wala tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Iyana tafsirkan anre gurutta. Makkeda ero tatanazzalu alaihimul malaika, makkanonnorengngi malaika'e ri wettu madatta matu. Iya, biasa manekki tu kira-kira mita tau madang. Tania pammasena Puangnge labekki. Iya, teppe itu paloakki tasalai bolae, mammotoroki, pengorbanan dan sebagainya, tapi karena teppe, yallupai maneng bensingnge, yallupai tekkoe, yallupai aga-aga, nasaba Puang Allah Taala yakkattai. Nah, ini. Selanjutnya mau bilang hati. Iyana sempajangnge we, ekka lima sesso siwenni pagau. Walaupun awalnya 50 kali, bagaimana untuk mencapai ini? Nah, ternyata ekka lima sesso siwenni. Ini tu pura rampengki serni wenni makkeda, sebenarnya bisa dicapai itu yang 50 kali. Pertama, perhitungan dengan banyak sholat sunat. Kalaupun tidak bisa mendapatkan sholat sunatnya, maka Allah tetap melipatgandakan 10 kali lipat satu sholat, maka menjadilah 50 kali. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Makkeda Puang Allah Taala, nigi-nigi mebbu seddi deceng, usellei 10 deceng. Jadi, ko massempajang kita cicca, sebenarnya itu dikelipatan 10. Maka menjadilah 50. Itu. Nasaba maga iyaro Nabi Musa di rahmat ni, pura nisseng makkeda, "Iya umma'mu de nullei." Nah, sedangkan wekka lima iye, iyaro lagi wettunna wekka lima mani, loi lisu pemeng Nabitta mangolo ko Puangnge makkeda, "Moji marejjing mopa e," tapi makkeda Nabitta, "Ko lisu ka pena cappu ni ya kage." Apa tallima, tallima kurangi. Sudah kesembilan kali bolak-balik. Makkeda Nabi Musa, "Namo iya tu wekka lima itu maka to rejjing." Makkotongeng. Kegeje marejjing, Pak, sempajang subuh. Loro, iyaro iya witaro polekku wita jama-jamanna tae. Engka tau-tau naseng loro iya pacauka. Magi nasaba okkoro monro malanro. Meki naseng menre ustaz penno maneng awu. Ya, assarapi to paja. Ka itu sebenarnya ko itu melo lino turusi caki paja ko itu me turusi. Iya ko idi natoro wettu turi sibuk itu, tapi idi gare matoro wettu. Nasaba engka mato palanro, jaji mato sempajanna, jaji mato ilanrona. Itu. Mala engka seddi tomatoa Bapak yang hadir. Ya, saya masih ingat namanya itu, namanya Waddahu. Lo manengi pallanro makkutana ko ale makkeda magi di tallanro na ramalangi na perlu ki di ko makko iye, meki melliaga, meki melliaga. Nasai labbing di nasa ya puasa patujuni lanroku. Cica sitaung nasangi. Keda bekkuni pole anreta. Keda iya naseng, iya ko pura ramalang wallanro, narapi esso Aha mattarima gaji, utaro metto sesa akko tabungengnge. De ubalanca maneng, de uwereng manengngi emma'na. Ke, tapa tame sesa tabungengnge, apa ko ramalangi tu de to malanro. Idi melo matoro jadi jaji naseng lino, jaji to ahera e. Iya ko idi mena puata lino, tuli sibuki matteru. Yakin dan percaya. Tapi ko idi matoro wettue, lino ahera tak selesai. Dan saya ingatkan, iya ko lino, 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 semakin sibuk dengan dunia, semakin cepat kita akan tinggalkan dunia ini. Iya, pena turi akkuragai bola, pena maloppo, pena maloppo, pena macawe itu salai. Itu, mega pun tassela, kade ko makkitu saja, napa isuro jama boleh? De nakkuaro, lisuki gare pikkiri-pikkiriki aleta. De tu namuki tassesso najaji, jama sibaja, kurangi wettue, jaji masisangadi, kurasi umuru'e. Jadi pena ijama bola itu, pena macawe isalai. Ajakkamma na maloppo bolata turi akkurogi pakanjaki ce'na iballewi, cedde-cedde tangnga simakkuewe, sakalinna sikomona tangnga na tangnga tappa sojo e. Manu mojo ko tappa engka tajengngi bolata kade aja namu masara. Nappaki madang, engka memanni malaika'e. Engkai malaika'e papodang, "Alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Nappaki madang, engkai malaika'e, tatanazzalu alaihimul malaika, makkanonnorengngi malaika'e podangngi to madangnge makkeda, "He, alla takhafu, aja namumetau. Wa la tahzanu, aja namumasara." Caddio-diono nasaba suruga najancakko Puang Allah Ta'ala. Tentu pada iyakkattai. Pekkoni carana supaya lolongengngi, bukan hanya di saat sakarat. Apa iko madangngi tauwe, Bu, de nawedding pettu nyawana tauwe sebelumna ipitangngi onronna ri Puang Allah Ta'ala, immaggi suruga yarega neraka. De nawedding. Musti pitakki onrotta. Ipitangngi ro decetta pura tapagauro. Kemanani he, kemanani he, gangkanna turi marioi. Itu, ditambah dengan malaikat. Iyaro malaika'e nonno, nonno hiburki. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Tatanazzalu alaihimul malaikah." Ini dijelaskan dalam tafsir Al-Bagawi oleh Waki bin Jarrah. Menjelaskan dalam tafsirnya bahwa malaikat turung, napodangngi makkeda aja namu masara, aja mumitau, ariono suruga. Siapa itu? Niga iye? Naseng iyya'na appala bere jama'ta. Iyya'na sidekkata esso-essoe. Iyya'na attulutta padatta rupa tau. Iyya'na turengkaki marengnge kasi bantu atau peddi'e. Iyya'na turengka tamuta tapanre. Iyya'na. Aga pole akkatata? Saya akan menemani saudara sampai masuk surganya Allah. Iyanatu iyampengi Bapak Ibu yang hadir, engka hadis rampai makkeda, iyako purai nitennangngi iyaro onroanna to madangnge, nitani appalanna makega, iyanaro tau mate makkengi ero gora. Aga gorana iye to matewe? Qaddimuni, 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 palettuka siga kibburukku. Bawaka siga, antaraka siga. Kenapa? Rindu dengan pahalanya yang sudah disaksikan tadi dalam keadaan sakarat. Itu. Pada itu kong kanakta monro ri kampong laingnge, nasuroki makkeda, "Borangnga bola, Ndo, ketudi wakkiringa 100 juta." Jaji bolana pura ipoto, ikiringa nita ko potoe. Weh, tappa mellisu. Weh, samakku mellisu, Ndo, lo kampongnge. Weh, kanynya'na bolaku, kada lisu na mena, jajini bolata. Makkotoni tu to madangnge nillau malisa siga lo ilemma. Nasaba naita nangnge wettunna madang onroanna. Ini tu biasa motivasi jamaah e makkedaka. Makanya kalau mau selamat, akkiringeng memanni weddingngi takkiringeng. To? Akkiringeng memanni weddingngi takkiring, pakko de melloloang itu de nacocok. Iya ko meloki sibawa ramparatta, akkiringeng memanni makkukue. Kenri akkiringeng, ko masigitta, pesantretta, ko to peddi'e. Insya Allah, sibawaki engka minni tajengngi okkoro. De tu nacocoki di melolongi, makkeda ko mate ka matu, pasilemmerka motoroku. Taro malollo kiburu. Apa to mena jokka. Motoroku pertama, Pak, motoro suli. Otoku Alphard, pertama toi. Ritani tu ko tagasenna, HP Bapak Ibu yang hadir. Ada melalui Facebook, ada melalui apa dan sebagainya. Engka tau ilemmaro, ipatama maneng motoro'na, ipatama orinna, komporo'na. Wih. Makkoro kapang nasappahanna. Itu si accabanna kaka koro meka pada makkeda, aja nupatami motoro'na. Aja nupatami ro boco'na, ganna ko mai. HP banna mo rengngi. Kedeke ko masessa ko attalipokko. To. Wih, manengka pasilemma maneng motoro'na. Paling lucu, wettunna namelo ilemma, itimbunni bau biang ati, ipamerru jolo motoro'e. Napa mengereng-ngereng. Pura nappa itumbu iro motoro'e sampai paja merru, nappa ditimbung tanah kembali. Inilah keyakinan-keyakinan yang sesat dan menyesatkan. Ya. Jadi, ko engka biasa makkeda, "Lemma isiga to matewe." Magi nasewenni mopa namate? Magi ko wenni nase? Laba lorona, laba tessara'na. Manengka? Kede wenni namate, Ustaz? Laba lorona sakai, dena nawajiki sempajang te ko matei. Idi memmi poda makkeda sempajang melle. Anaka to mati poda makkoro. Lemmai naseng siga, wenni mopa namate, migala da sempajang nelle. Dena ngella te ko mateni. Makanya iya ko engka cau massempajang illo matewe. Amanni to. Melo mo paja tu, Ustaz. Iya pale ko melo mo tu assuri sellengnge. Pajano tu. Apa cau gare ero siapa aja? Ka makkeda cau ero pa irasa pacau ka siapa aja? Engka galana wedding ka dewa sempajang. Engka illo ni matewe. Kade ji melo paja tu ya assuri sellengnge. Amanni. Mo mate ko ritu ni assempajangiko, patanako selleng. Ini. Nah, olehnya itu dirahmati Allah. Sekarang ini berbuat kebaikan. Bahkan narampe Waki bunu Jarrah, tania bawang wettunna madang. Ipatokkongi matu okkoro ri kibburu'e. Ipatokkoki matu kibburu'e. Iyako tokkoni matu ko kibburu biang ati to tasseleng nammite keadaangnge, sesuai dengan kita baca dalam riwayat dan sebagainya. Tasseleng ni mite keadaangnge. Nasaba to laleng pettang. Igore manenni to magala'ta, igoreni indo'ta, "We, kegani ambo'ku, we, kegani indo'ku, we." Nappa dia sadari dirinya, ternyata saya sudah mati ini. Nekia insya Allah iya ko engka amala'ta mannennungeng tapagau. Yakin dan percaya, tatanazzalu alaihimul malaikah. Makkaturungessi malaika'e nonno, "Hei, alla takhafu wa la tahzanu." Aja namu maseleng, aja namu mitau, aja namu masara. Iya sibakki lettu tama surugana Puang Allah Ta'ala. Tentu iyakkatai. Iya, apa tu biasa ko engka tau lao bawa sekke pittara, natarai pelleng. Supaya naseng engka matu maccaiya, taddampengika, pajaini pelleng. Misa bamani banta Pu Imang. Tuli manre pelleng. Pelleng mo jasana koe. Iya ko makkoro pahatta salai. Ko makkeda, iyaro werre' nappa tare pella supaya matu engka pessa pellaku seri monri, salai ko makkoro. Imi ko makkeda lo to masa mari-maringi pella Pu Imang. Itu nomor gaga. Tapi ko makkedaki, iyaro pellengnge matu yala pessa pellana iyaro patuoki, ai, taddampengika. Tanya. Siapa yang menjadi lampu di sini, Bapak yang hadir? Yang menjadi cahaya menemani nanti di alam barzah ini? Tiada lain kecuali amal kebaikan. Wudu kita, jenne'ta, itu bercahaya. Apalagi disinggung dalam satu riwayat bahwa siapa yang ingin rumahnya di alam barzah, tempatnya di alam barzah, masakka, masiang, perbanyaklah bertahajud. Mungkin hanya dua rakaat, tapi kontinu. Mannennungeng. Mo taddua rakaatmi ko mannennungeng moi. Itu takkurgai. Nasaba mai bobiang hati, insya Allah, nigi-nigi mulle pannennungengi amala'na, namo mani taccedde tapi mannennungeng, maka inaro nangnge nakenna, insya Allah, takkappoi malaika'e matu ri wettu madatta, takkappoi malaika'e ri wettu matu ri alam barzah, takkappo toi malaika'e matu di padang mahsyar mewaiki makkeda, "Alla takhafu wa la tahzanu." Inilah penjelasan Waki bin Jarrah, tafsiran dalam Al-Quran yang saya bacakan tadi. "Innalladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, alla takhafu, tatanazzalu alaihimul malaika, alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Ina tafsirkan anre gurutta. Makkeda iro tatanazzalu alaihimul malaika, makkanonnorengngi malaika'e ri wettu madatta matu. Iya, biasa manekki tu kira-kira mita tau madang. Tania pammasena Puangnge labekki. Nah, selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Jadi kembali kepada sholat tadi ini, insya Allah ini tu sempajangi ko itu ile tuntuka tu, ipakanjaki bate jamai, maka pa insya Allah Mammagi-magi tu sempajatta na de' napalejjakengngi Puangnge isengnge neraka. Ada riwayat saya baca, Nabi ketika ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, apakah yang banyak masuk nanti di neraka ini?" Maka Nabi mengatakan, "Saya melihat di peristiwa Isra Mi'raj, kebanyakan yang saya lihat perempuan masuk neraka." Sahabat lagi bertanya, "Apakah yang menyebabkan, ya Rasulullah?" Maka Nabi memberikan jawaban, "Mereka kufur. Kebanyakan mereka perempuan-perempuan ini masuk neraka karena kekufurannya." Sahabat lagi bertanya, "Ya Rasulullah, apakah mereka kufur kepada Allah?" Maka Nabi, "Tania." Kada aga pole, "Ya Rasulullah, kufur dengan apa? Kalau bukan kufur dengan Allah, lalu kufur dengan siapa?" Maka Nabi mengatakan mereka mengkufuri suaminya. Pekko yaseng? Nassakkarengngi pappenyamenna lakkainna. Esso-esso ri abbalanca, dega nita. Cabana tania naseng makkalawa-kalawa, dega wanre. Ih. Engka mato yarengngi ko lakkainna. Tapi dega nita. Apalagi ko tapauni makkeda sipongetta sibawa de nengka mpitaika nyameng, hati-hati. Magi tamacawa. Makkeda de tongeng mana togami temma'na, telluni ajaji. Tapi yang dimaksud di sini bukan itu. Bettuanna samanna degaga kasi resona lakkainna nita. Hati-hatiki. Inilah yang menyebabkan kata Nabi banyak perempuan istri-istri masuk neraka karena mengkufuri atas segala nikmat yang diberikan oleh suaminya. Nasakkarengngi rupa pedalena pole ko lakkainna. Iya ko cedde'mi de nangga. Pangka to makkoro, apa tuli melo mega. Iya ko cedde'mi na pole lakkainna, nangga makkeda tania dalena. Nacairini lakkainna dan sebagainya. Hati-hati. Terus sahabat lagi bertanya, "Selain itu ya Rasulullah?" Nabi mengatakan, "Perempuan yang pezina." Biasa perempuan yang pezina, ada suami tapi masih mencari yang lain. Tapi saya yakin insya Allah, nenna masigi dega makkoro. Iya. Inatu engka guruangngi taddampengengka. Iyaro ko engka narengngi wija Puang Allah Ta'ala makkunrai. Nakkelorengngi ro gurutta, yakko biccu mupi iriwa-riwa ini, ini nendo iriwa-riwa anatta makkunrai. Ibacangngi makkeda, "Ya matinu." Supaya dia terjaga dengan zina nanti kalau besar. Ya matinu, ya matinu. Di samping iriwa-riwai, sapu-sapuangngi ro kasi serrena, nappai baca ya matinu, ya matinu. Iya. Satu. Untuk kita. Apa iya makkukkue bue tantangangnge, taniana bang oroane selingkuh. Perempuan pun juga sudah banyak selingkuh. Istri. Na iyaro yasengnge godaan luar biasa. Pappagurunna anre gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Makkedai makanja ibaca iyatu. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. E Puang, aja mitaka ale-ale. Jadi biasa pu makkedaka, Iyako engka ana' dara melo mallakkai, insya Allah, de'to namarigaga napake paddoangengnge. Wettunna aja mitaka kasi Puang ale-ale, tarengnga dalle wallakkai masiga. Koro, ini bergantung niatta. Terus yang punya suami, Ustaz, masih bisa baca? Bisa, tapi niatnya lain. Itu si diakkattati di to engke bineta, to engke lakketta, Bangsana tu Bapak Ibu yang hadir, saya kan sudah punya istri. Tantangan kan luar biasa, selalu berketemu dengan banyak orang. Maka saya berusaha membaca setiap sujud terakhir, "Rabbi la tazarni fardan," eh, Puang, aja mitaka ale-ale. Bettuanna jagaika, Puang. Itu maksudnya, iro niatku iya, tania makkeda paggenna dua. Tania, tapi niatku iya makkeda tajagaika, Puang, aja mitaka ale-ale. Engkamma napangaruh kasi, ewaika, Puang, ina tania pattulutta labaka tu. Makkotoro siddi makkunrai narekko engka lakkaitta, niga misseng ko bolata laleta, natappa engka tamu pole melo mannia sala, insya Allah berkah doa inde nakecca-keccaki itu burane. Kenapa? sibawaki Puang Allah Ta'ala. Makkotoro idi tu ri to jokkai lo mabela dengan tantangan dan sebagainya. Fa insya Allah dengan doa ini, "Rabbi la tadzarni fardan wa anta khairul warisin." Eh, Puang, sibangnga. Aja mitaka alena lo kampungna tau. Kalaupun ada orang mengatakan ada begini, ada begini, fa insya Allah. Ko tulle tuntukengngi pabbaca iye doangngewe, alena gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, pendiri Darud Da'wah wal Irsyad. Saya dapatkan dalam satu buku, makkeda nakkelorengngi gurutta ibaca tungke-tungke ri suju paccappuretta. Dan ini doa. Iya. Makanja bettuanna, "Rabbi la tadzarni fardan wa anta khairul warisin." Aja mitaka ale-ale, Puang, idi nawakkele kaminang makanja. Ternyata pura nacurita gurutta Prof Rahim, makkeda iyena nabaca gurutta. Sampai mappangewangngi ri tengngana musu'e. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle napodangngi Kahar makkeda, "Magi je tu idi e, de managaga pilluru kenna-kennai wajajutta. Aga tapake?" Makkeda naseng iya, De wassarang Puang Allah Ta'ala. Makkeda tosi Kahar, "Lebbi patu idi hebatte, passabbo muja juna de tamarigaga. Aga tosi tapake idi?" Makkeda iya naseng tuli sibawaka Puang Allah Ta'ala. Jadi siddi de nassarang Puang Allah Ta'ala, siddi makkeda tuli sibawaka Puang, pada-pada mui. Makkeda gurutta Prof Rahim, iyanaro kira-kira ro paddoangnge nappaggurua gurutta tungke-tungke ri suju paccappurengnge neloreng ibaca, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Walaupun doa ini doanya Nabi Zakaria dalam Al-Quran. Nah, jadi gattung niatta. Apa deni rissa masa ji mamuke bau biang aja. Maderri je na makanja akkattana tau na telepongki tapi selain sibawaki lengngi niatna. Maka tidak ada yang bisa menolong kecuali pertolongan Allah. Maka kita kiri televisi, nauzubillah. Jangankan orang lain bisa berbuat tidak baik sama kita, suami kita kadang juga bisa berbuat tidak baik. Itu baru-baru lihat di televisi, Bapak yang hadir, seorang suami hanya meminta HP-nya, millau bang HP-na, pitangnga jolo HP-ta, podangnga pinna. Ini sang istri tidak mau, tapi tidak tahu juga apa, kenapa tidak bisa. Magi de namelo. Suami menre napessunna gangkanna nawella ero wettanna ro. Baru dia gorok, istrinya meninggal, cepat ditolong oleh masyarakat, anaknya bisa diselamatkan. Tabbella iya wettangnge, tapi anaknya alhamdulillah. Melo bos sekali lagi. Magai, makkoniro perluna turu melo ri Puang Allah Taala, jangankan makkeda tau laingnge, lakketta lagi wedding majjaja sipa okko idi. Iye, biasa karuntu makkunrai terri mobiang hadir magi, pura leppa ko lakkainna. Ceo, iruntu di televisie, hanya mau meminta suaminya, meminta. Tapahamo di? Meminta. Tapi de namelo, naboloi, boka pella. Inilah pentingnya Rabbi la tazarni, insya Allah. Hadirin dirahmati Allah. Iya. Apalagi Bapak yang hadir, ini perempuan pezina ini yang juga banyak masuk neraka. Selain pezina, kata Nabi dalam satu riwayat, selain pezina, perempuan banyak masuk neraka karena mereka banyak bergosip. Wah. Iyana gosip e. Anu de namanessa. Engka metto je wita de nasalai bolana, weh, nisseng maneng informasi. Matanre antenana tau. Telkomsel napake. De nasalai bolana, nisseng maneng curitai. Na itona tu ko yaccuritammi. Ai, megani de naganna ko tu. Depa matu nakko naseng makkoi. Tero, paccuritami polina. Ini bahaya. Iya. Dan ingat, Bapak yang hadir, saya bukan menggurui. Sering mengundang gosip itu ketika kita selalu pergi bertetangga. Kutu tolong bali bola. Iya. Nah, ina tu kanja'na yakko idi makkunrai mega ibadah, Labai lakkaitta to mannasu, pura mannasu, massempajang duha, pura to madduha, to mangaji-ngaji. Insya Allah, iya maneng tu taroki di bolata tu, Puang Allah Ta'ala jagaiki. Iko makkunrai dega nisseng jama, ina pura cemme, sappani bali tu. Timana bolata napole pa maccurita. Ini bahaya. Iya. Selain itu, apa kata Nabi? Perempuan yang selalu suka bergabung dengan laki-laki. Tu nasappa ero kada kenro mega oroane, koro lao. Ini bahaya. Nah, inilah yang menyebabkan, Bapak Ibu yang hadir, banyaknya wanita ditemukan beliau ketika peristiwa Isra wal Mi'raj, mai pacellengngi ri Puang Allah Ta'ala, ri Jibril, koro mite keadaanna ro neraka. Ternyata mereka lihat perempuan yang banyak masuk neraka. Bukan berarti perempuan mereka memang banyak daripada laki-laki, tidak. Tapi perempuan banyaknya hal yang bisa menjerumuskan masuk neraka. Makanya hadirin dirahmati Allah, anakta ini perlu tuntunan, perlu bimbingan agama. Beccu mowi Pak Guru memang nero tutu ure'na. Itu. Tapi mita mau ke beccu mopi we, na Pak Guru ni maroro kaleleng, mabbaju kaleleng. Beccu mopi. Jadi ero anak ero, de nanulle mabbaju tatutu e nasaba mange tabbiasa wettunna beccu turi nawerrung anging alepa'na. Aji lettu maloppo, de namajang kale seddi ko tatutu alepa'na. Ini saya minta maaf dengan sangat. Bapak-bapak yang hadir, istrita, anakta, beneta, makkunremo beneta to? Nah, tajagai. Ko massui kasi, we, tapi makkukue alhamdulillah, tasyukur mite keadaanna kampotta. Adanya banyak majelis taklim ini, mereka sadari bahwa ketika keluar dari rumah harus tutup aurat. Selain dari muka dengan telapak tangan. Iya. Selain itu, tutup. Iya. Makkukue wita biang hadire, justru masirini tauwe narekko jokka de natutu-tutu. Iya, kongka makkoro runtu mopa, lelleng mani itu. Mulai tani anggota majelis taklim. Itu. Mereka tidak paham. Apa mereka tidak paham, Bapak Ibu yang hadir? Bahwa ternyata massuki pole bolata siagi-siagi uretta pita, sikototu dosa lolongeng di jokkata. Dunia ini hanya sementara. Paling lama kita hidup 70 tahun, 80 tahun. Selebihnya kita di mana? Di akhirat, mempertanggungjawabkan ini aurat-aurat yang kita nampakkan. Iya, ini burane aga. Tania tu bang makkeda makkunrai makkaura. Moi di tu burane makkaura tu. Engka pendapat makkeda ure'na burane mappammula iyaro posina ro, lettu uttuna. Maderri kasi wae. Nangga biasa mi ro. Ye, yase'na iyaro uttuna ro monro sulara'na. Iya, wana posina monro ro pakkapuna. De nangga ure. Idi tu di buranewe, engka tu ure tai di buranewe. Nabitta lagi maccekkemmi tappa pita iyaro talillingi bajunna napita bitina, liwa sirina Nabitta. Pita bitina. Nah, inilah barangkali menjadi, insya Allah, hikmah buat kita semua. Yang terakhir, Bapak Ibu yang hadir sini, teman-teman lebih yang hadirin, bahwa intinya Isra Mi'raj e, iyanaritu takkuragaiwi pekko carana sempajatta selalu ada peningkatan. Lisuki paresse matu iya eppae we ko lisuki bolata. Makkedaro ko to massempajang nomoro siddi magamo wettunna. Yullini ga mattarette tepat waktu. Iya ko depa nayulle mabbere jama'e, attaretteki nasaba tepat waktu. Bettuanna, ko de tasempa lo mabbere jama, ko bola usahakangi. Itu. Siteddu-tedduki. Terutama ko subui. Teddu lakkaita, teddu beneta. Pamayu banni tauwe, ari makkeda, purni kama tauwe. Massempajang. Ko toni mabbere jamaki, takkurage mabbere jama ko bolata. Iya, ko de tasempa lo mabbere jama sigi, berusahaki mabbere jama siba beneta. Oh, hikmahnya itu luar biasa. Puraki massempajang to siaddampeng-dampengeng beneta, niga missengngi nangnge pura igerra, pura iceri. Itu, to siadosa-dosanangnge pallawangenna loro assara, pura assara to siaddampeng-dampengeng si, niga misseng pura assara to sojo. Bettuanna mate gitu. Mega itu, de na makkeda tu, akasanna ballo-ballo ero to mabbere jama, de, apa kega po wettu tajama-jama lakketta, taddampengeng kai. Nulle engka koe, wettunna mi malleppe te biasa najama, de pa najama lettu makkukue. Itu. Iyami ko pura malleppe te najama lakkenna. Padahal siangngessoni ye tu sibawaki ye, de nisedding aleta gerra-gerra lakkai, de nisedding ale ceri lakkai, matanre saddatang lakketta. Itu. Ayo tosi takkada amammokka tu pale ya, pale tu pagaga. Lettosi keamananna ya. Tuh. Nah, ini saya ingatkan Bapak Ibu yang hadir. Itu yang pertama, waktu. Yang kedua, takkurage lalo ri sempajatta. Pakanjaki kasi iyaro nangnge. baca-bacana. Apa itu ko to massempajang, dialogki sibawa Puang Allah Ta'ala, terutama Suratul Fatihah. Itulah sebabnya afdalnya dibaca Fatihah itu per satu ayat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sebab engka pappebalinna Puang. Ar-Rahmanir Rahim. Engka si jawabanna Puang Allah Ta'ala. Maliki yaumiddin. Engka si jawabanna Puang Allah Ta'ala. Makanya afdalnya seperti itu. Iya. Nah, sibaliki Puang Allah Ta'ala. Apalagi ko rile missa bettuangenna ero tabaca ero, Pak, insya Allah. Ini saya ingatkan. Ya. Jadi, ko de tulle mapala mana bettuangenna ero isa ero, usahakan itissengi bettuangenna Suratul Fatihah. Iya, ko de tisseng pale bettuangenna, taro laloki mattarette bacai. Aja tabalai. Yang ketiga, pakanjaki tuma'ninana sempajatta. Yasengnge tuma'nina istirahat-istirahatna. Tapappada-pada ko massempajang parelluki sibawa sempajang sunna. Engka wita tau ko sempajang sunna liwe' lessinna. Pa makkeda sunna mua, wih, salaki tu. Justru sunna e pakanjaki, e pakanjaki tu wajib e. Aja na wajib e pakanjaki, de na pakanjaki sunna e. Itu wajib e pakkamaja, sunna e tawata. Lemmuga nyawata makanja pakkamajana, pakamaja yale di. Iya makanja, makanja yakkamajarengnge, makanja to tawata di. Kamakero. Ini tu sunna tawata sarota itu. Iya topi na wedding mancaji saro iya tu, narekko cappuni matu yatteppangeng. Ako mega sempajang tetella. 40 mani taung napaki massempajang, 15 taung umuru taballega, berarti massappa 25 taung. Yale sempajang sunna te atteppangengi. Cappu yatteppangengi Bapak Ibu yang hadir, nangka mopa ennangnge tella, idi yatteppangang. Kamakero. Tapi seumpamanya cappuni yatteppangang nangnge iyewe, engka mopa soro. Weh, makanja yang monri soro iye. Insya Allah, ina tanya manyamangi. Jadi perlu tapaham, sempajang lima wattue inreng, dibayar, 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 karena itu kewajiban, sementara sunat adalah tawata. Pakanjaki tuma'ninana. De toje nametta. Malah sebenarnya mega kesempatan tapakanjaki sunna ne wajib e. Apa iya wajib namo meloki patengnga-tengngaki ko malessi po imang, apa boleh buat, malessi sapiri e. Ya, ko tau ita napoji ko malessi-lessi sapiri. Ah, engka toro mapoji matengnga-tengnga. Tapi iya mega caci ko matengnga ladda i. Melo mattarawe tau e. Appaseng ma. Aja to malessi. Lo tengnga mo tala. Iya, apa iya ko malessi ladda i puru to motoe. Iya, matengnga ladda ki cau i. Ya ta? Iya ko malessi ladda ki puru i. Pak cau i kasi puru kasi malellu. Itu si ko matengnga ki cau i. Iya. Aku lolongeng seddi masigi, naseddeni ga kasi lo massempajang. Pura massempajang ro matengnga ladda iyaro imangnge. Rokoi, metta ladde, makkedde nasai cau ka iya. Meka naseng madde. Madde ina ero ceritanna jamaah naseng madde ina. Manapa iro naseng kada cau ka iya. Ka madde. Madde. Ah, ina tu hikmana idi imang itu gili-gili lo munri sebelumna pajokka sempajangnge. Akkita-kitaki, itu kena mega lato-lato. Ako mega lato-lato, ya monco-monco ina yala. Ya, de namarigaga monco bacana, tapi aja tapalessiwi gerakanna. Aja. Aji matu mattarawiki, Pak. Iyaro maladde yappangewangi aro 20 ajana. Maderri makkeda arua e congengngi di naseng arua. Tapi metettaki. Maderri yolo 20 naseng naidi. Selesai. Nah, makanya saya bilang seperti ini. Lo tengnga yala 20, ya, aja na malessi ladde. Itu magai nasaba itu barakka'na sempajangnge sebenarnya okko ro tuma'ninana perlu. Iya, makanya aja ta malessi. Yang terakhir sekali, insya Allah lisuki paressa sempajatta, magaga mua paringeratta narekko to massempajang. Ya seddi-seddingi makkedai marejji bannengka. Lisuki paressa jenne'ta. Saya ulangi. Iya ko taseddi-seddingi makkeda, "Ai, mariji banneng kaceddi paringerrakku," engka toro makkeda, "De siseng gaga iya." Lisuki paressa jenne'ta, maga bateta majjenne. Aja tapake makkeda Puangnge mani missengngi, ai, iyatu Puangnge sala, cocok ni semana Puangnge, idi hadi tagguru. Makkero kesimpulanna, tapakanjaki bateta majjenne. Aja tajjenne maccurita, ini terutama ini. Maderri engka majjenne maccurita, apa silolongeng maneng ero siaga bale mala, masiaga. Majjenne. Aja na jolo tu maccurita, meki massempajangngi. Dan ini sudah masuk kaitan salat. Jadi ko tu majjenne, aja tu maccurita. Yang selanjutnya, iya ko tu majjenne, Bapak Ibu yang hadir, iya makanja ku yaggurui tarette'na jenne. Aja na to majjenne, bangkawi to majjenne, de najjenne, nawolo mi alena. De najjenne. Iyami, tennia iye. Namassinna gemme'e ponakanna. Engka tau ita sere-sere mi ko ajena makkoe. Napakko bang ajena. Aji de namarica ero yawana. Iyana mega runtu'e, passempajang lelleng modele'na. Tania sempajanna lelleng, gerakanna kuritu batena massempajang maja nengka kasi makkoro sipa'na, magai de nabbarakkaki sempajang, nasaba degaga nappunnai nang iye. Nah, jadi eppamu maladde taparessa matu ko lisuki, insya Allah, ko tulini pikiriki eppa engka tassala seddi de namariga makkutana-kutanaki okko engke mappahang ri agamae tentang sempajangnge, iyana bokong matu ibawa, insya Allah. Boko temmawari wedding mewaki salama lino lebbi-lebbi sai munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, taddampengka narekko engka tappasala, aga rampeangki dari hikmah Isra wal Mi'raj ini, walaupun mungkin Bapak Ibu yang hadir, tidak saya terangkan perjalanan secara rinci, tapi hikmah daripada Isra Mi'raj ini malewa ni mengkalinga hikmah Isra Mi'raj, naiyakiya ero sempajangnge perlu terutama ada peningkatan. Aja kamma mappulo taung ni mammiraja, Sempajatta iya umur 10 tahun yang lalu sampai sekarang. Usahakan ada peningkatan, aja nagaga mabbala massempajang, aja nagaga malessi massempajang, tapi yang sederhanalah. Engka mato tuturanna, genne katellu nappaki tokkong, genne si katellu nappaki tokkong pole sujud, dan sebagainya, dan sebagainya. Tentu ini kita sudah pahami bersama, tinggal pelaksanaan untuk mencapai suatu derajat dengan berkah salat, tentu ada usaha-usaha yang perlu kita lakukan, bekali diri dengan ilmu.